Safety Week asu pen Diphu Hithi along road show kepaklang. Bokajan along NSKF National Karate Do Championship kachepate kecheng. Karbi Prime Time along pen neli Bilarbon Kropi, kadokave aphan kardom pajir-iklo, non birta angton pen arju-ik tha. Hamphang asong song krethrok atum Diphu Govt College along pen pangcheng ponsi, Diphu Hithi angkang armu kachejeng pado ponsi, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan panongsi pinpur alo athui kepajir dam. Prapjin pen adai kedo Dipen Chetri aphan ingsai vek nangji lapen Dipen Chetri along kacherapdun abangphu atum aphan ta prapjin pen nep ingnangsi adai enserak nangji pusi kehang pasu. Lahai aputhak hamphang asong atum karju pon ke, pi apotlo inut charlibom anim sopi kithi arpum Diphu Hithi along longtan anta Karbi Anglong Autonomous Council atum dokli. BJP government atum Beti Bachao Beti Padhao pu kaningje ke ali avedetlo pusi ningje. Bang 1000 sose DAV School along charli a-osomar lapen Diphu Govt College along charlibom atum ta ahokpet akangsai long nangji pusi hang taram pon. 23 এপ্ৰিল তাৰিখে জেনিচা ইংতিপি যি ৰহস্যজনকভাৱে মৃত্যু ঘটিল, সেই প্ৰতিবাদত আজি আমি KNCA, আইপোৱা, কাৰ্বি আংলং women justice forum আৰু আমাৰ ছাত্ৰ সংগঠন KSA, AJYCPকে ধৰি বিভিন্ন সামাজিক আৰু যুৱ ছাত্ৰ সংগঠন হৈ আমি আজি কাৰ্বি আংলং মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য শ্ৰী তুলিৰাম ৰংহাঙৰ উদ্দেশ্যি এখন স্মাৰক পত্ৰ আমি প্ৰদান কৰিছোঁ। এই স্মাৰক পত্ৰত লিখা আছে যে অতি সোনকালে আইনগতভাৱে এই হত্যাকাণ্ডৰ ওপৰত তদন্ত চলিব লাগে আৰু ইয়াত আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ যে যিহেতু এটা কালাৰ দিব বিচাৰিছিলে এইটো ছুইচাইড বুলি, কিন্তু ইয়াত বিভিন্ন ধৰণৰ ইভিডেন্স পাইছোঁ আৰু আমি ভিডিঅ' ফুটেজ দেখি আমাৰ এটা almost confirm, it is not suicide, this is a murder. গতিকে এই মাৰ্ডাৰটো এটা বলাৎকাৰ কৰি মাৰ্ডাৰ হোৱা হে বেছি আমাৰ সন্দেহ হৈছে। গতিকে ইয়াত অকল দীপেন চেত্ৰী নহ'বও পাৰে, দীপেন চেত্ৰীৰ লগত আৰু দুই তিনিজনমান থকাৰ এটা সন্দেহ পোৱা গৈছে। গতিকে আমি অথৰিটিক এইটোৱে ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ, অতি সোনকালে যিসকল নেকি এই হত্যাকাণ্ডত জড়িত, এই বলাৎকাৰী কাণ্ডত জড়িত, তেওঁলোকক অতি সোনকালে গ্ৰেপ্তাৰ কৰিব লাগে আৰু উচিত শাস্তি প্ৰদান কৰিব লাগে। গতিকে আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ আজি কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা আৰম্ভ কৰি অসমত আৰু গোটেই ভাৰতবৰ্ষত আমাৰ দেশখনত আজি দিনক দিনে বলাৎকাৰ আৰু হত্যা, নাৰী আৰু নাবালিকা ছোৱালীৰ ওপৰত আজি দিনক দিনে বৃদ্ধি পাই আহিছে। গতিকে ইয়াত আমি এই বৰ্তমান যি বিজেপি শাসিত যি চৰকাৰ, এই চৰকাৰক আমি কণ্ডেম কৰিব বিচাৰিছোঁ। কাৰণ তেওঁলোকৰ এই শাসনত আজি মহিলাসকলৰ ওপৰত, নাবালিকাৰ ওপৰত যি ধৰ্ষণ, যি বলাৎকাৰ, যি হত্যাকাণ্ড আজি সংঘটিত হৈছে, এইটো অতিকৈ এইটো দুৰ্ভাগ্যজনক। আৰু আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ যোৱা 8 বছৰীয়া যি কন্যা শিশু আছিফা, কাশ্মীৰত আছিফা হত্যাকাণ্ডৰ পৰা আৰম্ভ কৰি উনাও আৰু নগাঁও, ইয়াত হাইলাকান্দি, ধুবুৰী আৰু আজি ডিফু, এই সমগ্ৰ যি নাৰীৰ ওপৰত যি ধৰ্ষণ আৰু যি হত্যাকাণ্ড আজি বাঢ়ি আহিছে, গতিকে তাৰ ওপৰত আমি চৰকাৰক আমি গৰিহণা দিছোঁ আৰু আমি বিচাৰিছোঁ যে এইবিলাক যি অপৰাধ, এই অপৰাধ কাৰ্যত জড়িত যিসকল অপৰাধী, এই অপৰাধীসকলক অতি সোনকালে গ্ৰেপ্তাৰ কৰি ন্যায় বিচাৰ আমি পাব লাগিব। আৰু সেইকাৰণে আমি এই দাবী আজি উত্থাপন কৰিছোঁ। Tuliram Ronghang apeng yoma. Tuliram Ronghang apeng yoma. All Assam Students Union pen District Transport Officer saikam pen chelangsi Jangmi niphai 27 arni Diphu Kareng Bus Center athengno lapen D Engineering akulat adung along road safety aputhak lamkan paklangpon. Labangso drama kepaklangpon lake kosonsi bike car kevek pen kachingkoi ahut kejokvan kelongjima lahai aputhaksi paklangponlo. Bike kevek atum pulote helmet chekup nangji lapen car kevek atum ta seat belt kachekokji aphan ke kenangsot pusi AASU Karbi Anglong aro akongchunbang Serjun Hanse pen rat athengno lamjaipon. Road Safety Week aputhak lamkan kepaklangpon along kacheparjanpon abangphu atum lake Gonojit Ingti, Ratul Bey, Manoj Teron, Bimon Teron, Jahok Kathar lapen Sar-im Rongpi atum pensi cheparjanponlo. Ilitum kachere nai ma lapen ke itum helmet chikuk ete itum kosonsi itum pilo po ho, helmet kacherok tok ke itum nahok le kebar pusitame nahok le dam sitame helmet kachikuk ke jongsi itum kedamlo pulo tangte itum ekai lapen itum ekai dikis sitame itum pilo po ho, thang katora kave jeti sitame helmet chikuk ke pen jongsi itum nane kedam college lapen college lapen nane jujam pusitame itum itum kali itum bang aphan sitame than pon nangji je itum helmet ke kuki bosi kenangsot hormu ma pulo tangte. Je itum nane le dam dam pusitame itum helmet chikuklo pulo tangte itum jok van longji lasi. Kadokave ta chiningrilo je laso labang isi drama chot labang natok chot sitame ahok pet alam abang itum la helmet aphuthak chikethan lasi. Kadokave sitame anuttin jirpi jirpo lapen abong amar, animar atum aphan sitame kethanji aphansi chiningrilo. Non malomso apor aphan dina apharman birta mungtepon-ik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, et cetera. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Kanch, Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon-ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon-ikji. Jubu Sports Restaurant Lounge, HRSJ Complex, second floor, Dharamnala Road, Diphu, Karbi Anglong. The first and ever sports lounge in town. Tune you up with live music, tattoo inject, jam pad, and pool game, where you can play with friends or play with legends, along with seafood items like octopus, lobster, prawns, squid, tuna fish, and many more are available only at Jubu Sports Restaurant Lounge. For reservation, contact 9957381813 or 8638462619 or 8812998125. Dina mo aphi puthot birta along vangthulo. Jenisa Ingtipi aphan aduk kanghoi pen kepathi aputhak Jangmi niphai 17 arni adap porphai 11 apor malom pen Karbi Anglong Deputy Commissioner aphan penongsi Khatkhati Police Station a-OC aphan pinpur aloi pak kepachirdam abirta KAT News aphan ke Anand Terang pen birta nangpali. Khatkhati Domkam Club pathu aklam along pen KSA Khatkhati Sports Association, Domkam Club lapen Khatkhati VDP atum chepatirpi ponsi lo charli ariso ejang atum pen armu kachejeng pado ponlo. Lapen Karbi Anglong Deputy Commissioner aphan panongsi Khatkhati OC arideng pinpur alo along Jenisa Engtipi aphan aduk kanghoi pen apran karmut abangphu Dipen Chetri lapen ari asangho atum aphan prapjin pen ahok kangsai lapen hem kangsam beng-et tangji. Lapen kacholangrem abangphu atum aphan an kokthat pipon nangji. Khatkhati Police Station a OC ta chechak dunlo lapen DC aphan lo palepo nanglitum kachesong alam aputhak klardak pen than pachini ponpo pu alamthe chipidun. Submission of memorandum for high-level investigation in the rape and murder of Miss Jenisa Engtipi, daughter of Dorsing Engti, resident of village Disobai, Karbi Anglong. We demand for a strong and high-level investigation into the matter so that all the culprit is booked under the law and the convict should be given either capital punishment or lifetime imprisonment so that proper justice is reached for Miss Jenisa. Jenisa Engtipi aphan ahokpet akangsai kelongji aphan kachesong keja pondun atum rat saiklembang Birjit Teron, Khatkhati Sports Association pen Molen Teron, Khatkhati VDP achunbang Jogat Bongrum lapen Bolon Teron pen chenglok kethe keding atum cherap chetodun pen kachesong along ardi pidun rinti. Lapen anparta bang 200 sose lo charli ariso ejang atum ta ase angtong chipidun. 12 angdeng National Shotokan Karate Federation National Championship Jangmi niphai 27 arni adap porphai 9 apor pen kachepate pangcheng pontanglo. Kachepate adim EM Madhurjya Dhekial Phukon arideng pen ingpu ponsi mei kangpu pon alun Bormanthi KCS unit atum pen lunlo. Adunthu Karbi, Adivasi, Boro lapen Manipuri atum methang methang apindeng sumpot pen kekan paklang ponlo. Laso aphi Assam, Arunachal Pradesh, Manipur, Nagaland, Meghalaya haihui pen nangkachepatedun kethe kebi pinso arloso atum angbong kachepate pado ponlo. Kecheng arni asontin kachepate ta mesen pensi pado ponlo. Karbi Prime Time abirta abang ke lapu-an si kangton pon-iklo. Langbom Saka News Channel, dome thakme, kurvangthu.